Ya arrancando desde la subida de discapacitados, toda la vereda de lo que sería el APAR Hotel San Remo, no sé si es publicidad o pertenece a ellos, pero las veredas de sobre la calle Garay están todas destruidas. Una señora se cayó, se rompió la boca, estamos cansados de escuchar quejas de toda esta cuadra. No sé a quién corresponda, al municipio, a los del agua también, porque cambian las tapas y dejan las veredas rotas. Es vergonzosa como está esto.